Nĩna wĩkwatyo kana ũendee na kũtinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 28, mweinĩ wa 10, mwaka nĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe na maũvoo ma kyeva. Ndeke ĩmwe na ĩla namba ya ũandĩkĩthya nĩ 5YCCA na yĩkuĩte andũ 12 nĩyavalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Simba Matuga, kĩlĩonĩ mbunge kya Matuga kũya kauntinĩ ya Kwale. Masaa mavũthũ ĩtina wa kũũlũka ĩkuĩte atalii yumĩte kĩsionĩ kya Diani yelekele Kichwa Tembo, Maasai Mara. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ director wa mũvĩa wa maũndũ ma ndeke Kenya Civil Aviation Authority, Emily Arao. 12 aa meĩsikwa kwĩthĩwa matiwa nĩ thayũ, na ĩndĩ maũvoo mbeange nĩtweteele tũkwate kuma kũla kwĩ maovisaa ala maĩlĩte nĩ kenda tũmanye namba ya ala metha matiwa nĩ thayũ mbanganĩ ĩsu ya ndeke. Na tũisonga na mbee, ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nĩvatonyeka ene nthĩ ma isio sya Sosoma, Kathũngũ, Katumba na isio ingĩ kũya Mwingĩ ya katĩ makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na vwia wa kũvithũkĩwa nĩ na kũĩthĩw'a malĩu moo nĩ aithi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River. Ũu nĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka ila syĩthĩĩtwe katĩ wa Akamba na Asomali, na vala yu ndĩthya ya ngamĩle ĩlikĩte ithekanĩ sya ene nthĩ isionĩ ii. Maineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Kathũngũ, ene nthĩ aa nĩmaweta matwĩe thĩnanĩ ũũ kwa ilungu yasa, vala ngusanĩsyo ii imatw'ĩte ngya kumana na kwĩthĩwa itheka syoo vamwe na indo syosiwe nĩ aithi aa, na vala yu malasimĩkaa kũkũna viasala wa kũvĩvya makaa nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Hosea Kĩmanzi nũvikie Sosoma na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa ene nthĩ ma Kathũngũ, Sosoma na isio ingĩ Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua na aithi ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River itũie vo kwa ilungu yasa, na vala kwa oyu ene nthĩ mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aithi aa, vala ndĩthya nene ya ngamĩle yendee na ũnyamasya ene nthĩ ma isio ii. 2017. Matukũ asu monthe twĩthĩĩtwe tũtekũkoma nũndũ wa tomani. Na yu nyie kwakwa kya mũndanĩ kwakwa, ona ndyĩsĩ nĩvandanga ata. Ya kelĩ, nĩtũũkũlya kĩtuo kĩla kya nini kya Katũmba. Nĩtwakengiwe tũkua nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa. Lakini nĩtũkwona kĩkaa kĩka. Nũndũ ona mo ala maendie kw'o, ala maendete mbee nĩmambie kũkũwa nĩ manatomali mamanyĩka na aũme. Na thĩna ũla ũtũkwatĩte kĩlungunĩ kĩno kya Kathũngũ, kũthi mbaka Mwanzele na area-nĩ ĩno, kũthee mbaka wĩ. Ene nthĩ aa maineena nĩmasya kana nĩmatonyeka ĩvindanĩ ĩĩ ya mbua makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na wia wa kũĩthĩsw'a nĩ aithi aa ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ. Na kuma 2011 twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na tũvandĩaa ngamĩa na itwatw'ĩkĩthisye ta ithyĩ akimbizi na Asomali. Nĩ kwa kwĩthĩa mathĩna maitũ mayonekaa na anene ma Asomali nĩmo monekaa. Na ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na syana isyekalie nthĩ i mathĩna nũndũ wa kwĩthĩwa na ve twavanda lĩu ũyĩtawa ngamĩa. Na tũvandĩaa ngamĩa na twĩ sukulu. Kasukulu kala kaitũ tũtindaa tũlĩlĩngwa na Asomali sukulu. O ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kwasya kana isio ii syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ, na vala malasimĩkaa kũkũna viasala wa kũtema makaa nĩ kana kwĩĩkalya mĩkalĩlenĩ yoo, kwa kwĩthĩwa wĩkwatyo wa mĩũndanĩ waminiwe nĩ aithi aa. Mwingĩ. Oitĩ andũ maitũ ve vandũ malika. Tũtemaa makaa na twĩthi kwata nũndũ wa kũthea. Ithyĩ nĩtwatw'ĩkĩthisye ngya na Asomali. Kuma 2017 ithyĩ twatw'ĩkĩthisye na Asomali, ngya tũtungata. Na nĩmo manengwa kĩvao kya Kumana na ngusanĩsyo ii sya itheka, yu ene nthĩ aingĩ nĩmavikĩte na kũtia mĩsyĩ yoo. Ivaa ithyĩ aũme twangĩe kũthela nũndũ ii iveti nĩkyatiũkĩte aũme, na no mo ĩmwe kwa ĩmwe, ĩmwe kwa ĩmwe. Ithyĩ tũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka, Na kĩo kĩĩ kitũ twanengane kwa MCA na atongoi ala angĩ metwĩthukĩĩsya nũndũ twĩona solution ĩmwe. Yu wĩkwatyo wa ene nthĩ aa melekelye kũla kwĩ mũvĩa wa ũsesei kũu maikũlya Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala ũkwĩthĩa aitambũka isio sya Ũkamba ekĩĩthye kana nĩwathĩnĩkĩa thĩna ũũ nĩ kana ene nthĩ ma isio ii meke na kũnyamaa. Kũu mũsumbĩ naũke alũngye Asumalĩ, mbĩtw'e mbeũ ĩla yitũ, ĩla twĩkala nakyo nĩyo. Twĩkĩĩthya nĩtwaĩle kwĩthwa, twaĩle kwĩthwa nĩtwaĩle kũmanya ũla twĩka tũthũkũmaa. Atwĩthũkũma nũndũ wa Somali. Twĩkalaa twĩovete kavyũ ũmwe ka kũvũtha. Na twĩkomaa mĩsyĩ. Twalũngilwe na twĩka sokora. Mũsumbĩ avika vaa natwĩwe. Twatwĩkie sokora, ithyĩ nĩmo matwĩkĩkie nĩ makũũ, ithyĩ nĩtwatwĩkĩkie tĩ mĩthanga ĩkũ. Na maĩle kwinga Katũmba. Mũvaka wĩthwa Katũmba na nĩmaemie kwĩkala vu Katũmba, nĩmaemie kwingwa. Na no twoka kwĩ andũ kwoo nĩmakwingwa. Na kũka motũngũva, mokũka motũngũva. Kwa ũkuvĩ nĩtũkũlya mũsumbĩ alũngye Asumalĩ, tũtw'e kavila itũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kathũngũ Sosoma, Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya katĩ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Machakos Central, Nicholas Nzioka wa Ngondi, nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula nĩ kenda makamũnyuva mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, ta president wa thanthatũ. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, wa Ngondi ĩngĩ nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na kũvũthĩĩsya vanene ũtongoi wa President William Ruto. Encourage amũika maitũ ala maendee na kuma sukulu, ala mate na ivandĩ, mose ivandĩ na maregister kura. Kura sya 2027 nĩtwaĩle ũsyũmbanĩsya ta tũtaaũmbany'a ingĩ sya mũthemba ũsu. Nũndũ wasisya United Opposition, oona kĩla mũndũ okĩte mesanĩ na mbaĩ yoo. I like what Mheshimiwa Gachagua wasasya. Ĩla Mheshimiwa Kalonzo, Gachagua, Mheshimiwa Wamalwa na Martha Karua na Amatiang'i moombana, Ruto ayasya nĩ ũkabila. Lakini ĩla we woombana na Wetangula, ĩla woombana na Raila, ũsu ti ũkabila. Ithyĩ twĩ ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka in his quest ya kũkomboa Kenya, because vala tũvikĩte na vala tũvikĩte na serikali yu, clearly Kenya nĩkwenda mũndũ wa ũmĩkomboa. Serikali yu wĩvo wa UDA for the last 3 years. Ona ti ta maũngamya campaign, malika kĩvĩlanĩ, maendeeie na campaign sya 2027. Na kĩla mesĩ mũno, na kĩla their biggest win so far nĩ kũpromise andũ syĩndũ matakesa ũdeliver. Nthũkũmĩte na Governor Wavinya closely. Na kĩla nĩmwendeaa nĩ kana akũna project impactful. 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 Vaa ve silanga 80, more than 80 silanga. Andũ manaendaa ũnyithya ng'ombe kilomita 7, 8, ũmũnthĩ menyithya across the road. Silanga isu ikasyoka sikekĩwa makũyũ, ũkesa ĩthĩa our young people no matũmĩe ta sense ya source ya kyaũ ya income. Sisya sivitalĩ wa Matuu. Wĩkwipĩiwe na every available machine. Sisya sivitalĩ wa Mwala. Sisya sivitalĩ wa Masii. I'm telling you, pressure ĩla ĩneethwaa vaa Machakos Level 5. Na andũ maumĩte sub county ila ingĩ syonthe nĩ mboleku. We can see tangible, tangible projects na program siũsenzya maisha ma andũ. Machakos Youth Service, it's not a joke kwosa syana 1000 ũitwae through a training and you ready them for the job market. I can count and count. Bursary, Governor Ilika, ala ayũmbi ala maĩvo, the maximum manenganĩte 40 million per year. Do you know how much we are at? Twĩ at 120 million per year. Kumaanisha kĩla ward nĩ kũkwata 3 million. Twĩ ũtetinĩ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana wĩa wake mũnene ta mũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya nĩ kũkwatany'a ene nthĩ kuma kĩla kona ayathana kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwaka Kenya. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Nakuru, Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũvathũlwa kana kũtiwa ĩtina kĩ maendeeo, vala ĩngĩ waweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũteti wa kĩ-mbaĩ ũtwaĩwe ũsyaĩĩsyonĩ wake. Nafasi ambayo tuko nayo sasa ni nafasi ya kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa uwezo wenu, kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Wakenya kutoka jamii zote, kaunti zote, dini zote. Jukumu letu ni kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja. Siasa duni ya kujaribu kugawanya Wakenya na mapendeleo na ubaguzi haitafanyika chini ya serikali hii. Tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno na matusi na mambo ambayo hayafai. Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote, sote tuungane, tushirikiane. Barabara zinahitajika kilomita 10,000. Ni jukumu letu kama viongozi tufikirie vile tutapanga hiyo barabara itajengwa kwa njia gani, pesa tutapata kwa njia gani. And that is the mission I have, and I am going to lead from the front in making sure that we do that. Mumesikia tunasumbuliwa na pesa ya kujenga hapa Itare. Ni kweli, tuko na mabwawa ya maji ama dams karibu 50 Kenya, 55, ambayo inakaa kama hii Itare. Lakini kwa sababu ya pesa ambayo haitoshi, tunasumbuana, na ndio sababu lazima tuwe na National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukamilisha hizi dams badala ya kungojea watu kutoka wapi watusaidie na hiyo kazi. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ala manaĩ ungu wa walany'o wa amũika wa Machakos Empowerment Program, vala kyathĩ kyu kĩvaniwe kũtongoew'a nĩ Ngavana Wavinya Ndeti kyumwanĩ tũendete. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana amũika ala manaminie masomo aa mwaka ũũ mavanĩĩwe kũnewa mĩio ya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaelesya kana mawalany'o ta aya nĩmekũendeea kũseũvw'a nĩ kana kũtetheesya amũika kuma thĩnanĩ wa kũkosa mawĩa na kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩtina wa amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program kwĩka mitiani, ĩla nĩ cohort 1, kwĩka mũtiani woo wa NITA, certificates syoo syĩ ready, ninaumie twĩ nasyo, na mawalany'o ala manaendee twĩyũmbanĩsya graduation yoo nĩ mathelu, nĩtũminie ũvanga. Na yu graduation ĩno ĩketha wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte, matukũ ana. Kwoou mũthenya ũsu nĩw'o amanyĩw'a maitũ meũka ma graduate, manewe certificate, na mainewa ila startup toolkits, kĩla mũndũ anewe tool ya course ĩla ũnasomeaa. Amanyĩw'a maitũ ala tũnoosete cohort ya mbee me 1,000, meũka wa kelĩ kwakya saa 1 methe mavikĩte. Graduation ĩsu ĩketha vaya White House ovisinĩ wa Excellency Ngavana witũ. Kwoou mavike vu tene saa 1, nĩ kana manewe syĩndũ ila maĩle ĩtha me nasyo graduationinĩ ta gowns. Kwoou nĩmakũlya amanyĩw'a maitũ ala manavitie mũtiani moke, nĩ kana moke ma graduate mũthenya ũsu wa kelĩ wa matukũ ĩsu. Nĩtũkwambĩĩa recruitment ya cohort ya kelĩ, ĩla nĩtĩkwosa amanyĩw'a 1,500. Kwoou ta twĩ kaunti ya Masakũ, mũvĩanĩ wa education nĩtwĩyũmbanĩtye nĩ kana syana sitũ sya Masakũ ikwate skills nĩ kana maketethye. Yu equipment isu meũka manewe wa kelĩ, mũndũ aketha atonya ũvingũa biashara yake, aiyendeesye kĩmaisha, na ndaendeesya family yoo. Kwoou nĩmakũlya moke meyũmbanĩtye kũkua tools syoo ila Her Excellency Governor Wavinya wamapromisĩie. Ndatĩka nĩ 15 syatilĩka ĩtina wa saa 7 sya mũthenya. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩnzyokethetye na maũvoo kauta kwa oyu matukanĩ. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumeni Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ĩtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya atandĩthya ala manaomboangĩĩwa ivanda syoo Kavi Ruto kũtongoesya kyathĩ kya Mashujaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩ ĩo nĩmatwaĩĩsye maandamano nginya ovisinĩ wa Gavana Julius Malombe, ĩndĩ mavatwa kũmwona. Maineena na andĩki ma maũvoo, atandĩthya aa nĩmawetie ta meũnyamaw'a nĩ silikalĩ, o na kũtw'ĩka nĩmaĩvaa koti yu mayenda monw'e vala meũthũkũmĩa. Nĩthũkũmĩaa vaya Kalundu, nĩtesaa iatũ vau kyaonĩ. Na ĩla mũsumbĩ ũnokaa vaa matukũ 20 nĩtwanengiwe notice, twoka twewa tumanji ivanda vau, mũsumbĩ avĩte ve vatheu. Na ithyĩ nĩtwanengie mũsumbĩ ndaĩa syake na nĩtwevetangie lelũnĩ. Ĩndĩ ĩla tũnambĩĩie ũsyoka, vanokie mũndũũme ũkwĩtwa Oliver. Ayũka itwe tũnengete Kĩlonzi mbesa twĩkale lelũnĩ, na ithyĩ twĩ lelũnĩ, twĩ ũtee wa lelũ. Na atwĩa tumanji ivanda tũtandĩke nzĩ, tũnumye syĩndũ tũnatandĩka nzĩ. Ĩndĩ tũkile tũtandĩkĩte vau nzĩ, Oliver akoka akakua syĩndũ sitũ akatwaa ovisinĩ na ayũkĩwa nĩ ngili. Akua Mathai twathi twatĩe troli tũka tũkĩte troli ĩ nzĩ. Iveti sitũ ila sitesaa manyanya. Nyie takwa nĩtesaa iatũ. Kĩveti kyakwa kĩtesaa manyanya. No numanga wĩanĩ wa ngwĩa ngũa. Ngũsyoka ngĩthĩa nĩwakua kĩveti manyanya. Nenda ndavi kwa ũtai kuma kyoko nyie takwa ndinaya. Kĩveti kyakwa kĩnaya. Vai twĩ vano twandamanĩte twenda kwona Malombe. Atũtavye we, lelũ witũ, lelũ, twĩtewa lelũ tũkwĩwa syĩndũ sitũ nĩkĩ? This, we want to make this nini iende mpaka governor, iende president na iende kila mtu. Sisi ni traders ambao hapa Kitui Town. Na sisi ni mahasala. Kwa manifesto yake ya kwanza alisema hivi, watu wa chini, watu wa mboga lazima wapewe kipaumbele ndio tupate kitu. Sawa sawa? Sisi ni mahasala kama wao wengine. Sisi hatuna payslip. Wao wako na payslip. Wanatufukuza twende wapi? Wanatunyanyasa. Sisi zote hatuwezi toshea kwa hizi maofisi, hatuwezi kutoshea kwa soko moja. Lazima watupee ruhusa tufanyie kazi mahali tunafanyia kazi. Na mũthya nĩ kana koti mũnene wa Mombasa nĩwambĩĩisye kwĩthukĩĩsya ngũsĩ sya ĩkoani yũkonia aũme elĩ na ala masikatĩte kĩveti kya kelĩ kya ĩthe woo kwa kũmavena malĩ ĩla yatiwe nĩ ĩthe woo na ũla waĩ mũtandĩthya mũnene Bwana Bernard Aguko. Elĩ aa na ũla nĩ Felix Odhiambo na Vincent Otieno mamũsikatĩte Evelyn Nyaboke na ũla ũkwĩsilĩlw'a ta woosie na kũmasiĩĩa kũkwata malĩ ĩla ĩthe watiĩte syĩvo nyũmba sya ngalama nene na isio sya itheka ila syĩ Mombasa na Kisumu. Yu Paul Abuto na ũla nĩ ovisa wa ũandĩkĩthya nĩ eivikĩte kotinĩ ũũ mbee wa mũsili wa makoani Gregory Mutai kumya ũkũsĩ wake kũkonia kĩsanga kĩĩ vala koti waumya mwamũlo elĩ aa mekiwe ithimo sya DNA kũmanyĩke kana mũtũtia aĩ ĩthe woo. Ĩkoani ĩĩ ĩkethukĩĩw'a ĩngĩ kwĩ matukũ 22 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi wa 2026. I did not ask any questions. Officially, the two boys were brought, the family members, the two boys. By two boys, when you give us their names? Vincent and Felix. All right. Yes. Yes, they were brought and I was told that it has come to the family's knowledge that these are the deceased's sons. All right. Yes. Up to that point, did you require any evidence about those assertions? I did not ask any questions. Yes? I did not ask any questions. I simply asked them why they came and what they wanted. So that is when you established that they claimed to be your husband? That is when they claimed, that is actually when they claimed to be my husband's children. Up to this point, are you still uncertain about their parentage with respect to your husband? I don't think they're my husband's sons. I don't think they're my husband's sons. Is it the same one as this lease by Postal Corporation of Kenya? Summons to the Secretary, National Registration Bureau, Nairobi, to attend court for purposes of producing the particulars of ID card numbers 2879 5495, 2889 2453, and 588 995. These summons were reissued on 24th of September 2025. I note that the documents sought to be produced are in respect of Felix Gordon Odhiambo and Vincent Gift Otieno, the objectors herein. Ndatĩka nĩ 24 ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, twĩvika vau nthĩnĩ wa ũvilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta aa nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa, ndikwendea lunch ya kwaĩla. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekĩwa yĩĩ.